chata suywakurani urpitu chata suywakurani ay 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 por cadena watu chayuta ay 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 por cadena watu chayuta chayurpitu chawiwakus kaisi chayurpitu chawiwakus kaisi ay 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 ripuy pasay wakati uwasya ay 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 ripuy pasay wakati uwasya kinaripuchu kinapasachu kinaripuchu kinapasachu ay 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 kikichayan siputiramuta ay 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 kikichayan siputiramuta chata suywakurani urpitu chata suywakurani ay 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 por cadena watu chayuta ay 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 por cadena watu chayuta chayurpitu chawiwakus kaisi chayurpitu chawiwakus kaisi ay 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 ripuy pasay wakati uwasya ay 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 ripuy pasay wakati uwasya kinaripuchu kinapasachu kinaripuchu kinapasachu ay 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 kikichayan siputiramuta ay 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 kikichayan siputiramuta